To our beloved guests, Honorable Mayor Nelson Gambit Salvador III, to our Vice Governor, Honorable Martin Antonio Sagatas, o ewan kaya po, kung iglesia, iti noten tayo nga Apo Mayor, agatoy na po, may mababayan tayo ng basit, kuma iti noten tayo nga Raymond C. Prestosa, Honorable Jose M. Serquiña Junior, ken dagiti dadumapay nga kamkami iti konseho iti LGU, Honorable Vice Mayor Alan Raymond Bravo, our PTSA officers, the reigning family, their very supportive parents, ever intelligent, very patient teachers of the West Central School, visitors, friends, ladies and gentlemen, good evening. I came to this school. Noong unang taon ko dito ay 2005, January 16.